Duang dasa pengibingin lemina. Ini Dewa Ratu. Sing nawang nih. Oke. Bayu biasa melester tembok 5 meter. Nyai ngelembur biasanya melester tembok atau Jangan salah. Terus sekali makabutan. Wih, tukang suling itu kati ngeskes busan cara keadagan mulai. Pati selamat. Tapi ada demen nih. Yen. Bapak nih beruntung, Pak. Agak. Beruntung Bapak bo ngibingang selender. Yen iya teh Bayu ngibingin selender. Bisa langsung ngeselip. Sing adi gitu. Nyai sing naon joget itu? Body cangnya nak 11-12 pasti gak iya. Kan len. Kalau aku apa? Ah, kalau aku? Ya, Nyai. Ah? Persis cara gedebong majalan, Nyai. Nyai sing nawang joget itu. Apa? Gek Anggun, alias apa? Kadek Agus Sumertayasa. Kadek Agus Trigunawan. Nyai sing nawang. Apa? Cerita uniknya tuh timpal sanggarnya Mang Fitri tuh. Oh, timpal sanggarnya. Oh, cerita unik luar biasa. Betul ya, Mbok? Betul, Mang. Mbok Mang ya, betul. Oh. Ini gitu-gitu dah aja aku timpal. Nyai sing nawang. Engken. Ugane cerik. Nak satu sanggar ya ke Mang Fitri, asal ora ini ngigel baris tombak nak nyebak. Nagih ngigel kepet deh, nah. Iya, Mbok Mang. Oh, asal banget ngigel baris tombak ngeling ya. Aduh, Dewa Ratu aku cal sing gitu. Sing gitu, Nyai, ya, 100% aja. Oh. 100% ini buka-buka rahasia di sini. Nah. Oh. Selanjutnya. Selanjutnya. Apa masalah kita rumahnya? Ini namanya lagi ada, lagi satu. Iya. Ane ini lebih kaleman, Bedi. Oh. Bodine body-body jan. Oh. Bodine body sing cara busan. Oh, iya, ane busan. Mokoh. Mental mentul ngejelah dong. Tuh mokoh simbol kedamaian. Oh, oh. Cara gong. Cara gong. Ane kedua? Ane kedua cara kelentok nih. Kelentongan. Oh, cara kelentongan. Simbol pemanggilan. Simbol pemanggilan. Karena berag. Sangkalange yani. Karena berag. Jogetnya Mbok Mang Fitri, oh, memiliki dua simbol. Ya. Simbol gong dan simbol kelentongan. Salah satu pemanggilan agar tetap selalu rahayu dan rahajeng. Gitu. Selalu dipanggil hatinya untuk joget masih ngalih simbol, coba ya. Kecuali MC den, beuh. Angka 10. Satu jak endolnya. Kita saksikan bersama dan kita sambut joget kita yang kedua, Rahul Joget.